Hnub no zoo caij zoo nyoog wb tuaj mus ua si rau wb tuaj mus thaij duab rau ntawm lub qhov tshab toom nyob ze ntawm Xab Nyab Npu Lis, yog khem Xab Nyab Npu Lis tab sis tam sim no yog khuem Npom Kiab lawm. Nyob rua ciam teb Thaib teb thiab ciam teb Nplog, mas wb tau tuaj thaij me ntsis movie no vim rau qhov tias muaj ib co, muaj cov tib neeg hluas, muaj cov tib neeg hluas pab mas li hnub nyoog 30 xyoo mus txog rau 40 xyoo, lawv kuj hais tau tej lo lus tsis tshua zoo mloog, mloog tsis tshua tau rau peb cov laus uas peb muaj hnub nyoog 60 xyoo na. Lawv hais tias, lawv hais li no, lawv hais tias, ua cas tsav tsheb ntawd voog tuaj txog ntawd xav ntshe yog leej twg, ua cas tawm plaws los ua cas yog ib tug tib neeg uas laus laus thiab nws tsis phim nyob lub tsheb, nyob lub tsheb tshiab tshiab, ua cas nws ho tawm los ho yog ib tug tib neeg uas tsis tsim nyog nyob lub tsheb ntawd. Lub tsheb ntawd mas yuav tsum yog cov hluas thiab cov zoo nraug xwb mas thiaj li nyob. Lawv hais li no ces kuv thiaj li yuav nrog tus phooj ywg tham nws seb nws ho pom kev xav, nws ho xav tau li cas ces koj ho xav tau li cas ne? Yog tias cov uas hais li ntawd nws puas txawj laus thiab yog ua li cas nws ho xav tau li ntawd? Yog koj txoj kev xav koj xav tau li cas rau tus tib neeg uas hais rau, hais lo lus mus tsis siab rau peb cov, peb muaj hnub nyoog 60 xyoo, lawv ho hais zoo ntawd mas zoo nkaus mloog tsis tau li. Koj phooj ywg koj sim teb me me rau sawv daws. Tam sim no wb tuaj nyob saum huab cua lawm, mas saib cov kwv tij neej tsa sis cov phooj ywg uas hnub nyoog muaj 60 xyoo los sis yog cov hnub nyoog laus muaj hnub nyoog 60 nce rau 70 80 yog nej ho xav tau li cas, nej ho sau ntawv tuaj hais tias cov tib neeg ntawd yog nws siab ntsws yog siab ntsws dab tsi, nws puas txawj laus, nej ho pab, nej ho tawm kev paub tuaj rau wb ob tug no thiab na. Mas vim tias wb ob tug no yog ob tug, kuv yog tus hnov ntawd, phooj ywg no yog tus tsis hnov ces peb yog ib co phuj xoom ua yub, peb yog cov a vub xos, los sis peb yog cov neeg laus. Lawv hais li no ces kuj raug rau peb tag nrho, peb cov hnub nyoog muaj 60 xyoo nce saud ces raug peb tag nrho. Mas tus phooj ywg koj ne, koj txoj kev xav, koj puas xav tau li cov uas thuam txog peb cov laus los koj xav tau li cas thiab? Qhov ntawd no kuv xav li no yog, txawm hais tias tus tib neeg uas nws hais li ntawd los tej zaum nws xav hais tias nws yuav tsis txawj laus, nws yuav txawj hluas li ntawd tag mus li, nws thiaj hais li ntawd. Tab sis kuv xav tias hnub tsis ntev hmo tsis ntau tom ntej no nws kuj yuav laus thiab, tej zaum nws ho twb tsis zoo li uas wb tam sim no thiab no yom. Nws ho tsis zoo ntawd thiab, lwm hnub mas ntshe nws ho tseem mus ib sab ceg siab ib sab ceg qis, ib sab ceg ib txhais tes tom ntej txhais tes tom qab es zoo li uas yuav ntaus lawv thiab. Lawv los txog ze lawv twb xav tias txhob mus ze tsam ntaus nws. Yog li no, txawm tias lawv caij lub tsheb zoo thiab tsheb phem no los yog lawv xiv tib, lawv muaj lawv thiaj caij tau. Lawv tsis tau caij nws lub na es nws hais dab tsi li no na mas tsis yog txuj los nws hais tau li no los kuv xav tias lwm tus es hnov thiab pom lub sij hawm ntawd luag yuav tsis hais li nws hais. Ces yog li no nws thiaj hais tau xwb, nyob lwm tus hais tsis tau, txhob tu siab thiab. Tsis tas li ntawd, wb ob tug no, wb ob tug no mas tam sim no wb nyob rau Thailand no yom, tab sis mas in the past wb nyob rau Laos. Tus phooj ywg no nws kuj kawm ntawv txog, nws kawm txog kav triam hos, nws kawm txog kav triam, kuv kuj kawm txog trua ziam thiab na. Ces hais txog in the past mas wb kuj nyob Nplog teb mas kawm txog li kuv hais no mas kuj yog kawm ntawv qib siab thiab os. Yog tawm los ces yog tawm los rau hauv school ces los ua director school na. Ces no nws tsis pom wb yav tag los lawm nws thiaj hais li ntawd los tsis ua cas, Kuv xav tias peb ua neeg nyob, nyaj txawj yug ces txawj laus, txawj laus ces txawj tuag xwb. Nws txawm hais tau li ntawd lawm, tsuas yog nws hais xwb, nyaj lwm tus yuav tsis hais. Nws hais tias lwm hnub yog nws laus li ntawd mas nws yuav tsis caij tsheb lawm. Kuv tias, nws tsis tuav npe, tab sis nws tsis tuav npe tab sis nws hais li ntawd, twb tsis tsim nyog caij tsheb lawm, caij los tsis muaj qab hau dab tsi lawm, caij lub tsheb tshiab tshiab tsis muaj qab hau dab tsi lawm, laus tas lawm. Hais txog qhov caij tsheb mas txhua txhua tus yeej tsis caij tsheb os, yeej nyob hauv lub tsheb xwb na. Nej puas pom tej tsheb niaj hnub khiav no muaj ib tug neeg caij nrhab ci kus rau saud li tus nees mas? Kuv xav tias ntiaj teb no tsis muaj, tab sis nws hais tau li ntawd, nws tias nws tsis nyob hauv tsheb lawm no los nws yeej yuav tsum nyob xwb, tsoom kuam hais tias nws tsis muaj txoj sia nyob mas nws thiaj tsis nyob, nyob tsis tau rau lub tsheb no. Nws hais tau no mas nws yog ib tug neeg yuam kev deb tshaj plaws. Nws tias tus tib neeg twb tsis phim lub tsheb ho zoo mus tsav lub tsheb tshiab tshiab li xya yim xees no mas, tus tib neeg 60 tawm xyoo mas nws tsis, yog nws mas nws tsis tsav tsheb lawm, nws tsis phim lub tsheb mas nws yeej tsis tsav lub tsheb ntawd ces nws kuj yuav hais rau, nws tsis tuav yus npe tab sis nws kuj hais rau, peb nyob ua ke na, peb nyob ua ke nws, cov nws tham li ntawd ces yeej raug kuv li ces kuv ntshav nce nto taub hau tag. Yog, yeej yog li hais ko tab sis mas kuv xav teb tab sis mas nws ho tsis hais txog npe ces hais txog peb cov neeg laus xwb ces kuv thiaj uv dhau lawm thiab tab sis yuav tshaj li no rau saum huab cua tias saib tus, cov tib neeg uas hais li ntawd, pab tib neeg uas hais li ntawd seb nws puas txawj laus. Yog tias nws nyob zoo li ntawd ib txwm li 30 tawm xyoo, 10 xyoo ntxiv tom ntej los nws 30 xyoo xwb ces nyias nws yuav tau, nyias nws hais los kuj tsim nyog tab sis mas ib hnub yog nws haj tseem laus li nce mus txog 60 xyoo mas ntshe nws yuav ev nws cov lus mas ntshe nws plaub cawg plaub taw nkag os. Yog kawg, nws hais no mas nws yeej tsis txawj xav na, yog nws txawj xav mas nws yeej xav tias o, thaum ub lawv twb zoo thiab nim no lawv zoo li ntawd lawm, lawv tseem txawj tsav os, ho tsis tas li ntawd lwm hnub nws 60 xyoo twb tsis 60 xyoo na, 55 xwb ces nws twb txav tsis tau tsheb mas nws txhob hais li no. Lawv tsav los yog lawv xiv thib, yog lawv li, lawv nyiam tsav li cas xij peem, lawv tseem qhov muag tseem pom kev, lawv tseem tsav tau. Ces lawv tsav lawv yog tias thaum lawv tsav tsis tau los lawv yeej paub lub tus kheej lawm. Mas peb tsis txhob mus hais li no, txhob mus du thum ib tug neeg twg. Tus tib neeg uas du thum tus ub tus no mas tus no nws xav tias yog no tab sis mas qhov no yog qhov yuam kev deb tshaj plaws thiab. Nws yog tus tib neeg uas luag Meskas tias foolish tshaj plaws no thiaj hais li ntawd na. Foolish ces yus kuj hais tias ruam tshaj plaws. Ruam tshaj plaws no mas. Ces ua li no ib pliag ib saum no wb ho mus nrhiav tej thaj chaw uas zoo zoo, thaj zoo zoo nkauj, wb mam li tham txuas ntxiv mus na. Sawv daws nyob zoo. Ua li ntawd.